Soba. I don't want to be friends. I just want. Grabing mouse yan. My ultimate's ready. Movie to. Careful now. He said, "Don't worry." Shit. Maaari niyo ba akong imbitahan? Gagi, ang daming sumasali. Kick natin yan. Accept mo kaya, no? Wala eh. Sino tong ice? Sa ano yan? Balo League PH. H? Ah, okay. League PH. Match Jude found. pa-join other BSN. Thank you. Bagatsu. Abyss. Kaya mo yan. Ako, Lahat yung tayo mark di mo alam dyan to. sa ano. Saan? Sa in-game ako ba? Si Baray. Hmm? Ay. I've got all the time in the world. I will be sending later the program flow. Ayan, wala na mic. Nag-echo pala ako. Ay, sinabi ko naman na kanina. Hindi ko na sabihin dito. Sabihin ko nga kung ka... Kompe ba to? Kagi kompe. Fuck this shit. Tapos sa akin to.
si Ice. Sakto ka. Sa Valo PH. Si Franz andun pa ba? Hindi kita nakikita. Gagi ka. Di daw niya ako nakikita, di daw ako nag-enroll, tarantado. Sino? Si Kriza. Easy win. Ay, sabihin ko nga sa kanya. Wala. Kaya nga eh. Ayan na, game na. Okay. They have Sova over there too? Can someone, steal his eye? What? I want to see what's recorded. Tarantado. Anong ghost mo, Jenny? Davidro! Draw. Paano mag-bite? Layo mo. F pala, iya ako ng E. Smoking na rito. Multiple enemies A. Di pa Turret nakakabit. destroyed. Wait lang ah, na-smoke kami. Rotate yata. Doon pa rin ba? Hindi nag-push. Shit. Pag lumipat naman sila dyan, lugi sila. Wala na silang smoke. May nag-click ng order. Nandun na nga. Silence. Shutdown. Tago, ano pala yun? Revealing area. No targets. Spike planted. Oh, shit! May corner pa Nasaan? pala ron. Nice one. Last player standing. Fuck! Meron sa, ano, sa Shutdown. One enemy remaining. meron dyan. Gago, iniwan. Iniwan ng Nice. phone. Kakapanood ko lang. Maganda yan. That was like a dance. Hala nila. A really violent dance. Hey, nice work. On my mark. Hey, nice work. Umete ko si Riz. Hey, nice work. No. No prisoners. Revealing area. Who's that? Slow push. Enemy spotted mid.
nasisira yung pinto dito, di ba? Shit! Ayoko na. First. Enemy spotted mid. Take flight. Open pala yun. Perfect. Ano headshot? Bro, can you smoke? Enemy spotted Bro, B. can you smoke? Enemy remains. Nice. Baril mo yung tubig. Akala lang Spectre mo, babe. Bibili ka ba agad? Ito. You see? Hindi, di ako bibili. Ordinary. Nahuhulog ba dito agad? Ah, hindi pa. Impressive. Turret out. Let's push out. No. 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 Nag-no, no. Pushing out. Yes. Scanning ahead. There. Need help. Doon na naman siya. Multiple enemies A. Miles ready. Spike down A. Spotted A. No peeking. The fuck? Pinaputukan. Scanning ahead. Tumado. One Ba? enemy remaining. Nasa site. Spike Nandito down. ako, JB. Attacker spawn. Andal yan eh. Saan? Placing swarm grenade. Wala na gagi. 30 seconds left. No Nirat-rat. Acting baril mo. Nirat-rat. Ano eh? Headshot? Body. Jennifer. Man to man lang. Gine! Kuman lang Dito nga ang bandal. magsa-setup sa B. Pangit. This shit. Gago, nakalimutan ko palitan. Ting to. Dragon. Guess they're on delusion. No. Revealing area. Found them. Ang hirap talaga. Spike Ayun. planted. Last player Wow, standing. wala. Wala yun. Tarantado, nahulog ako. So hateful. Nagbabalo kami, Malawi. Ha? Titigil nyo na yan. Tarantads Masampal ka. ko yung bibig mo. Kanina pa kami naghihintay sa'yo. Placing sentry. Bakit myself? Anong self? Alarm bot Kasi rin na may self siya. Siyempre. Let us hunt. Let us hunt. Scanning ahead. Dito? Okay. Sorted. My ult is ready. Reloading. Down. My ult is ready. My hope is ready. Ay, gago kami. One enemy remaining. There. Clear. Reloading. Clear.
Spike planted. Ano yan, oh. Na-plant niya pa yun. Revealing area. 105. Baka mag-ult lang. Def yun na kaya ano? Hati-hati. Gagali. Ano? Kapatid, hating kapatid. Walang skin. Wala. Gusto mo akin dyan. Saan ka ba? Sabi lang map ka eh. A bow and arrow is old-fashioned, but bow sometimes and old arrow. ways are best. Oh, ang babait. Nida-drop. Ang babait. Nida-drop. Drop lang pala eh. Ang dali mag-drop dito, no? Turret out. Ayos ng crosser ko. Scanning ahead. Shit, patay na ba ako? Dito? Take flight. Enemy spotted mid. There. Spike. Down mid. Spike is mid. Target Viper B? destroyed. Enemy spotted mid. Dito spike. Meron sa Spike. Spike down mid. Spike's here. Ayun, dragon mo. Revealing area. Spike. Yun lang. Saan? Nakanganga si Jenny. Ano ka dyan? Nandyan. Naka-OP. Last player standing. Paki-close na lang po. Ng bibig. Go, low na ako. 30 seconds left. Spike Luin ko talaga siya. Shit. 138. Ang tibay ng dibdib nun, ah. Where are we going this time? Remember what worked. Damn. Sorry guys, damn. May tutok ka. Damn. Phantom nga eh. Pangkas ng bandag mo. Huwag na. Meron nga phantom. Ay, Wag bandal. na! No. No, bro. Saan ka? Sige, Thank sige. you. Drop mo lang. Eh, nauulog ako. That's my job. Hala! Scanning ahead. Mas, Ako na, Bray. kuya, nagalo-lo na. Naglolo. Bagsak tuloy kayo dyan. Tarantado dumaan. Last player standing. Patay ka rin niya. Dalawa sa akin si Loko Jenny. yun sa gilid ah. I can't play dead. No. Umiikot. Hindi nga mag-set up sa mid. Tingin mo ka yun. Ngayon, gas. Ganda naman to ah. Yung mukha ni Clove. Hindi, parang dragon. Gumagalaw nga lang pag naglalakad. Nagalo-lo ng dragon na yun eh. Deploying drone. Dami. All mid, all mid. Enemy spotted B. Enemy spotted mid. Hindi ka nasasak. Paano yun? Di ko narinig. Na nakatalon na sa dun. Am the hunter. Gago layo. Spike planted. Nakashot lang. Malayo tong mapang to. Out. My ultimate is ready. Sentry. Gusto ko eh, bray. Last player standing. Kala ko global yung ulti. I am the hunter. Ult ka sa A2. Revealing area. Laki ng map eh. Ayun oh. Scan lahat oh. May nakaapong dyan.
Machine gun jelly. Yung baril yan eh. Kunin mo lang yung dragon. Ayan. Alabit Not mo ready yung yet. itlog niyan. Uy, naliligaw ako, gago. Not ready. Oh, this reminds me of the Tuloy one ako time. Naman nice. Ba't di pa ba siya nag-kill? On. Ay! Putang ina mo! Vandal, Miguel. Turret out. Double drop. Turret out. At least they kept it interesting. Sige, dito ako titingin. Scanning ahead. Shit, di ko napap-low it. Enemy spot. Low yung... I'm pissed! Turret down. Terminated. There. Spike planted. Initiated. Ano yung napatay ko dito? Reloading. Neutralized. Umupuput de puta. The area's clear. Bomb grenade out. Nowhere to run! Last player standing. Shit. My ult is ready. Charges. Check. Break. Nowhere in sight. Yan kaya papatay itong isang to. Pero nga akong phantom ma, babe. Can I get this? Thanks. May mandara ba? Nakaabang eh. Taratal. Nabubula yung mata mo ha. Anong gusto mo, Bray? Ano lang? Sabi mo? Katrabaho ka. Crimson na yan. Crimson Cobalt. PS ba yan? Azrael ba yan? 108. Sige. Spike planted. Grabe ka na malog. Sa'yo. Kay Jenny. Ah? Gusto mo? Wala. Nabili na kanina. Ano ba yan? Yung kay Gwen. Stealing sight. Dobel. Tagal ko mag-root ito. Player standing. Refund. Gusto mo, Ben? Ang gusto ko malawi sa Valo. Sabihin mo. Champions. Mamahalin. What the fuck? Ang kurap na. Naka-helmet, ga. I-restart mo na. Restart mo na buhay. Matrix. Ooh. See that? Si Ronnie. Ronnie in. We are strong because we are together. Oh, ganun Don't ko. forget that. Gago, naglag si Ben eh. Bili nga din ako niyan mamaya. Bili ka lang may bundle, babe. Wala. Bibili ako niyan. Ubus na naman ang iyong Turret out. Ka-OP. Zero drop. Tapos mga to. Scanning ahead. Kompe ba yan? Out ka ba? Teka lang. Nagpa-practice tool ako nung binigay mo sa akin. Enemies. Hack 130. Sabi na ba? Oo. Dito, sa mid. Here.
Naglalakad ka parang Tumalsik sa harap eh. Naharapan yung kalaban. parang tangad. Gato! Sila. Spike planted. Sakit ng tiyan ko pag Player tumatawa. standing. Can't use that Tatawid yet. ba ako rito? Bang! Umiikot pa kasi. Last round before the switch. Anything to do it. Perang babe, bandal. For the round. Have a drop. Thanks. Pabandal yan, Jen. Balik mo na yung ano, Kurunami, babe. Mamaya. Bakit kasi naging dragon yan? Siyempre. Placing sentry. Revealing area. Tarantado to. Putang. Akala ko nasa baba. Takbo! Last player standing. Spike planted. Tarantado, kinoriente lahat. Ace. Di niya ako Switching napatay. sides. It's time. Surrounded by minha família. Hello? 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 Na, Jen. Could I have a drop? Thank you. Thank you. Dito tayo, oh. Tara. Dito. Dito. Dito ba? Flash talon. Pwede dyan si Jet eh, kasi hindi naman namamatay yun pag mahuhulog eh, kasi lilipad-lipad. Weh. Yes. There. Revealing area. Enemy spotted A. Bomb buddy out. Dropping Deploying drone. Enemy spotted A. Reloading. Low? Low yung ano, neon na head. Last player standing. Heaven That's yung right. soba. 90. Apa yung nalilito? 90. Lugi sa map eh. Kung Summoner's Rift to. Yan. Aram na lang kaya. May tayo nag... Stay taut as a bowstring. The fight The fight demands demands it. them. The Pine. Mm. The Pine. Sabay nga ako. Saan mo bay? Mid tayo bay. Time to explode. Takbo! Uy, gaga. Scanning ahead. One enemy remaining. Not ready yet. Nasaan si Soba? Nasa A yan. Tarantado. Ang pa talaga ginanon niya. Symphony of Death. Gagi. Yung ano, sniper, Yo. baguhin yung settings. Sa ano yan? Controls, equipment, tas palitan mo yung nakatagal ng naka-hold ng toggle. Sorry! Ginawa mo bang hold, babe? Naka-hold talaga yung Maganda toggle. pag hold eh. Pag Maganda ano sa na Apex. Ay, Sherry. Maganda to, bobo. Marshall. Yan, dato, tubo.
Sorry, wala ba rin? Gagulat sila nandyan. Shit. Spike Bye. down A. Paki. Ay, silence pala ako. Standing. Pinag-shotgun ka. Vibrate. Smoke. Ubus talaga to. Ako, Meron para hindi doon. ka mamatay. Mamatay siya paglabas niya. Hindi siya mamamatay dyan. Saan yung spike? Hindi dyan, sa Ayan. gilid ka pa. Harap mo lang. Yan. Meron sa likod mo. Diba? Wala. Ayan na. Dinidiban. spike. Dito. Huwag ka dyan. Dyan sila pumunta. Shotgunin ka niyan, huwag mo yan lumapit sa'yo. Nababaliw siya. Pinutok ka gag. Yous don't get a reset button, so stay alive, please. Inawan. Stay loyal, please. Nakabandal na, Ano JB. nga yan eh? Could I have a drop? Ano bandal mo, JP? JB, espera. Ako rin. Need a drop. Thanks. Saan eh dyan? Saan na? Bilog. Need a drop. Ito ba yung umiikot? I'm here to stay. Ay, hindi. Andito, yung ano. Scanning ahead. Spike down A. May daan dito. Wala. Oh. I have the spike. Player standing. Spike down They A. never know. Saan tayo, guys? Ayan, dyan kami nakahiga. Walk trip. Narinig. Nanap nila ako. I got the spike. Oh. Turn out. Wala, ba't ganito yung spike ko? Spike down. Placing alarm bot. Placing swarm grenade. Placing swarm grenade. Andyan. Sa likod mo. Found them. Swarm grenade out. Bot assist. Turret destroyed. Ooh. Na-defuse. NP. Hindi ko narinig yung defuse. Mag-defuse na kanina pa. No one beats my firepower. I got this. Lord, wala akong pera. Wala kang pera? Bilang mo na ito. Naka half armor lang ako. Naka JB na yung baril mo. Ninakaw ng isang dorobo. Gagi akin. Pera ko to. Kaso na yung phantom mo? Pera mo pala yan. Nasa akin. Parang kilala ko tong ice. Yellow. Enemy spotted B. Shot down. Enemy spotted B. Shot down. Revealing area. Uy, may ult. Spike Wait down lang, B. iihi ako. Reloading. Take flight. Naka-OP ba yan? Oo, yung jet ako. Initiated. Ay, pangat ang tanim ko. I got the spike. Uy. Enemy spotted B. One enemy remaining. Our spike carrier's dead. Spike down B. Sa plank. Likod. 30 seconds left. Patayin na. Revealing area. Doon sa heaven.
There they are. Ayun, nasa taas. I have the spike. Gago, pinaulanan. Warning shot lang yun mga kaibigan. Spike plant. Reloading. Saan ba dito? Last player standing. Kinukuha. Bulti Be ka, loved JB. in her like this. Joke lang. Scanning ahead. Grabe, Soba versus Soba. Gago. No time. Nice try. Hindi ko na-cancel ng enter Ang ko. ikot nun. Yung pagbanda ko ng... Match point. You're going to scatter for my stuff. Super Babe, easy may to ano pick ka? Spectre? Yes. Ay, di outlaw. Wala. Outlaw na lang. Thanks. Sige na lang. Gago ka, pinarapan pa. Could I have a Hindi drop? pala bandal. On, go, go. May skin ako dyan din. Ping. Oni. I cannot use that. Oo, ay. Okay. I cannot use that. Dropping smoke. Revealing area. Baka merong flank ah. Welcome to my world. Meron nga. Oh, tangin na. I have the Pangat naman nun. Defend win. Wait, ako sa akin. Defenders win. Nag-leap. 415 ka ba naman? Alt effort talaga ako agad yan. Tara na, Malow yan. Magbalo tayo. Nagabalo-lo. Balo ba? Balo-balo ba? Balo ba? Nakalol ako eh. Abis balo-balo ba? Sige, wait lang. Open lang ako balo. Bubuhatin ko kay Gay. Ihilang ako. Teka, naiihilin ako. Nag-stop lang sa bukin yung ano ko. Bado ko. Next ko. Wait lang, update balo ko. Sige, sige. Sige, sige. Oh, 1v1, babe. Nawala ka, babe. Mag-ano ko ng league, ay ng Valo. Mag? Re-restart. Kala ko nag-compay ka. Naka-compay ka rito. Bading ka. Nakakain ako ng bading ka. Yeah. Sa simbahan yun eh. Bading ka?
Valorant. And Tusk. Udubok! Kita ng pilay. Invite boss. Boss. Bossing. Ayoko nga. Eh, di wag betchay. Ako na bahala sa'yo, Malowi. Ayan ang smurf natin, oh. Nakakatakot yung ganyan eh. Ganyan ko nga rin sa akin. Ha? Bundle mo. Alin. Ay, okay, wait lang. Ganyan Smurf pro. lang ako. Smurf lang eh, smurf. Yung kulay blue. Mga ganyan, Oni oh. nga ilagay ko. Oni bandal? Sige, ikaw bahala. I'm the Ano yung type. sheriff mo, babe? Mga sheriff mo. Wala, yung kay Jinx lang, tsaka yung ano. Request lang kayo, OP guys. Meron ako. Okay na? Ano open mo? Yes. Okay. Yung blitz. Ayun. Yung operator. Yung puti, maganda rin yun, ah. Pangit yun eh. Balikun Ganda yung bala. bobo. Maganda to. Nakakatakot. Kalabaw. That low-key lang. Ano, okay lang. Kunyari, smurf. Mga ganito lang oh. Yun lang. Putik yung body niya. Match found. Betchay ba yung pangalan eh, no? Ay, talutos alam ko ito. Lutos. Takti kasi wala akong champion. Sabihin niyo, Meron ng ano Jenny oh. Ano? Oo Ano nga. yan, Vice. You do not Vice own ganda. this agent. Could have had it all. Oh, broken into. Wherever they run, I will find them. Reyna ka na, Had Jenny. my heart and stuff. Imagine nyo, may bulag na nakikinig dito. Ay, ano bang kailangan pa? Smoke. Dating ka man daw. Well, pala omen na lang. Sorry, I confused them. Your interest must be cruel thing. Drugs, dying, their sex. This
Oh, ano yan? Golden? Golden Pacquiao ba yan? Eh, nakapakyo mo. Right, Alison, what's your last name? Yo, Brimstone. You know the drill. Just show me where to go. No. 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 Tininting nga dyan. Pero nga, ghost. Sino may ghost dyan? Ladies washroom. Ladies washer. Thank you. Employees must wash hands. Nice. Ano sa'yo, Ben? Alison Burgers. Yan na. Saan ka? Nakuha ko na. Naglaglag Sa akin, ako. babe. River I'm the Bundle. time. Alice. Bagsak, sir. Ba't ang dami Ako, nila? sir. Sir, wala akong makita, sir. Bago yung jet nila. Laban ko. Dalawa dyan. Spike down. Attacker spawn. Low lahat yan, promise. Soba 78. Tapos, KO 26 lang. What? I got the spike. Pinikitan lang. Nice try. Sabi. Di pa uminit yung PC ko, guys. I still can't get over that Pinikitin ko owl yung silver. bibig mo. It's too cute. Why is it so cute? Pero mga sheriff. Sheriff nga rin, Jenny. Magkakalaman na tong mga to. May tunog pala to. Ako muna. Deep Itong sheriff breath. mo. Saan tunog? Ay, okay. Bang ninja. Pang 1v1. Multiple enemies A. Dami uli, gagi kayo. Reside Reloading. dito. Stage yung nandyan. Bar. Ako naman pumunta dyan. Diyan. Ay, sorry. Shit. Our spike carrier's dead. Nagkamali Spike ko na. down. C. Gagi, ataka pala tayo. Yes, sir. Sige, nakasmoke yung entrance natin. Tarantag. Yung inismokan eh. Last player standing. Gagi, meron pala sa likod. Kala ko si Brian. Kala ko kampe. I must kill my reflection. It's the only way forward. Peram, babe. Kurunami. Na. Di ba Ay, may Oni dudog ka pala, dyan eh? Oni. Need a drop. Thank you. Need a drop. Ay, hindi pa din. Need a drop. Oni! Damn. Huwag ka muna pupasok. First, Hintayin mo siya mag-flash. May pumipik ba Kaya rito sa C? mag-iinaso yan. Wala. Eh, may pumik na. I have the strike. Wow. Shit! Revealing area. Naunaan ako. Enemy spotted A. Ice skate. Kanan mo. Ay, kaliwa. Ano na? Walang marami sa C. Parotate. Okay na, clear na yan. Lugi, nasa C ako. Gagi, JB, nasa iyo yung spike ko. Ganyan. Plant mo. Ace. Pantis sa spike. Ace. Deploy. Kago ka. Yan, oh. Putang.
Nag-spray. Bago. Last player standing. What? Kanina pa to, re-report ko nga to. Puro one shot, gago. Report nyo nga yung ano. Bantong Hindi niya ako na one Slow. shot, babe. Hindi, report nyo yan. Sige, sige. Bantong trung. Cheater yan, cheater. Report ko yan. Scripter. Hindi ko. We got this. Script to. Wala kasing point pick. I'm the Kanila. time. I'm the time. Eh, kung i-rush ko to. Mid. Ano nga yun? 800. Bye-bye. Okay, start fresh. Six bullets para sa ulo nila. Huwag lang tayo mag-ingay. Blocking Hey! Revealing area. Paano ito? Multiple enemies A. Take flight. Macy. Get out of my way. Reloading. Shit. Nakawal. Uy, lipat na kaya ayaw nyo? Lipat na, lipat. Tough. Nag-heal siya. Spotted A. Enemy spotted A. Last player Nice, standing. Palori. Spike down. Attacker spawn. Cheater Grabe yan. naman to. Cheater to. Wala to, alam. Shots fired though, Alam. Ino-on off niya lang yan. Tarantads yan. Pump ko yan ng Alam niya. Labanan ko to. Labanan na kami. Basta ching-chong. Baliw, hindi siya Chinese. Ay, di ba? Tay yan, tay. Tay. Kaya Vietnamese. Do what you gotta do, Reyna. Wala to, alam niyo kung saan tayo pupunta. Sasi. Dim beacon down. Ayun, inoff na nyo. Kunyari pa to. On yan pag ano na. Dito sa gilid. Here. Scanning ahead. Kapitan niyo. Spotted C. Shit, may katropa. Spike planted. Bantong trung. Here. Reload. Andiyan nata sa smoke, kumuha ng barrel. Kaya, Dito nga. Ay. Kala ko kalaban pa Malowi, hayop. Shot dart. Shot dart. One enemy remaining. dito sa all. Scanning ahead. Kagi slow mo. Slow. Babat pa. Never count out the underdog. I-rush na natin yung club sa B. Ay, sa C. Rush lang na. Need a drop. C tayo. Rush natin yung club. Kaya natin. Tara. Smoke lang to. Here. Here. Ayun, i-smoke yan. We win. We survive. Kasi ko lang kayo. Stim beacon Revealing here. area. There they are. Enemy Naka-off. spotted C. Launching smoke. Naka-blind? Totoo ba ikaw? Blinded yun eh. Hindi. Ilaw mo yung smoke mo, Ven. Sa dulo. Parang dito. Player standing. Tas dito. Dito yung smoke mo. Sa loob. Tas sa Oh, loob. grabe. Alam na alam. Re-report ko nga ako dito. Kaya ganito mo ano ang laban natin. Need a drop. Ay, hindi, sa'yo na. Naka-off pa rin, di ba? Kayo, baliw. Hindi mo kami. Ayoko pa mag-vandal eh. Here. I can buy. Yeah.
Napambay siya. Thanks. Phantom na lang hihingin mo. Phantom na lang hihingin mo. Palit tayo, JB. Gagi ka. Nasaan yung... Aka na nga yung baril niya, babe. Nasa sa'yo. Reloading. Scanning ahead. Nice kill. Nice. Dito na tayo. Twitter ka rin nata eh. Sino kasi ako eh. Tatas. Sa smoke. Ha? Ano po eh? Naka-off din eh. Take flight. Nasa gilid. Nasa gilid. Gago ka, nandun na pala. Scanning ahead. Ano tumuksan? One flank, one FF. Tabok na JB. Nice! Oo din siya eh. I'm amped. Namatay Let's ako sa go. buong. I got things to do. Oh, di ba? Puro headshot ko rin sila. Does anyone Tira have ata ako eh. Sino papabili? Bandal to. Need equipment. Yan mo ko ulam. Thanks. Yun. Yan ko to. Tao mo na, JB. into the unknown? Uri mo. Yes. Stim beacon down. Daging dami. Sir. Hugod sila sir. Bulag ako. Revealing area. Patay ka lang. Nice one. May isa pa dyan. Kayo. Spike down, attacker spawn. Nowhere to run! Sabayan ito. Sabayan big shot. Panalo. Tarantado. Ay, Andun dalawa. Dalawa. Andun. Dalawa spawn. Sabayan eh. Siguro ako Ano kayo po? Alam na alam ah. Act on my intel. Don't give them baril time to lang. reposition. Ang kayo ko siya eh. I'm the tiny. lahat na lang ng laro. Nigalok-lok tayo. Mag-roblox na tayo. Focus. Mag-roblox. Oo, gago. Narinig mo din ba yun? Oo. Yung nagtaka ako kung ano yun, tas pagtingin ko dun pala. Gago. Grabe naman yun. Dali, takbo tayo, takbo tayo! Takbo, wag kayo dyan, wag kayo dyan! Enemy on. Ayun, patay na. No more. Scanning ahead. Kagi ka, nag-jump pala kayo. Hindi ba na, ikutan mo sila. 120. Spike down. C. One enemy remaining. I have the spike. Wait nyo ako. No more. Andiyan nyo kay Bray. Trapin mo yung mukha. Walang OP. Wala eh. Odin lang. Snack time! Sorry. Only brought enough for me. Ayaw mo ako Narinig mo dito. Ano? Kaya mga bundle Alam lang. mo, Ali. Need a drop. Hindi, bilhin mo muna. Ano sa'yo? Ano, Malawi? Oli. Need a drop. Ay, Thank you. wala akong Oni na ano, Phantom. Babasagin ko lang yung... Need a drop. Oh, buy mo, buy mo. Bilhin mo sa akin yan. Buy mo. Watch and learn. Akin yung Odin. Gagi, ba't naubusan akong pera? Get out of my way! Ewan ko, basta ako bumili ng isa. Scanning ahead. Stim beacon down. Eh, nagilid oh. Sulok. Nagigilid.
I cannot use that. Nangisin ako po, na-silence. Grabe. Lumilipad. Tarantado. Spike down. C. Binaril niya yung pa-Colt 5 times. 120. I have the spike. Deploying drone. Deploying drone. My ult's not Tarantado. Attacker spawn. Sa likod mo, dalawa. Sa likod, dalawa. Gagi ka. Nare-report ko nga to. Binuboost yata nila yung ano. Yung stage. Friends of ours are not too friendly. Narush ko tong ano. Ano panto mo din? Ruination. right here. Nakita mo to, Malawi? Ito, Ruination, Malawi. Hindi. Ruination. Right here. Oh, ayaw mo? Hindi. Ay, maganda yung kanya pala. Gago. Ba't mo pinalit? Ba't nag-request ka? Di drop up. What the fuck? Meron yan sa gilid. Wait lang, smoke lang ako. Dito na kami sa Binibray ah. Panauluan ako. Last player standing. A. Yun lang. Yun lang! Mali! Tina-transfer. I'm the tiny. Last round in the half. Buy the best guns you can. Zibes gun. Bing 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 bing. Tataasan tayo. Embarrassing. Smoke's down. Bago pala yan. Reloaded. Enemy spotted A. Dito sa site yung kayo. Enemy spotted A. Nakatayo siya. Pagago sa ano, sa billing. One enemy remaining. Sa may BBBB galing. Sa may tunnel, secret doors. Ayan. Pukpukin mo, Malawi! My ult's ready. Nice. Akin. Kala ba? Switching sides. Tarantado. Sky. Ininingting niyo yan. Kala niya eh. Nakuha mo? Hindi. Kami naman ang luluso. Sinungaling. Kita-kita ko. Hindi ka nagkakamali. Need a drop. Hindi. Ban tuang. Alam mo. All the time. They forget their places. Scanning ahead. Nag-orb. Take flight. Reloading. Wala akong blind.
Akin daw. Dami May barik. Susubi nyo rin. Kabilaan. One enemy remaining. Spike down. Aba yung gag. Please do not mistake my smile. Pareho I kami take nawala this ng song bahala very eh. seriously. I take this game very serious. Guardian meron ka. Holiday, purple. Ew. Ew. Ayaw mo nun? Ruination? Pwede. Joke lang, battle pass yun. Thank you. Revealing area. Patay Ba? na yung bantong. Batang kong nagsustock pa rin sila dun, no? Take Doon pa flight. rin sila. Hmm. Wait lang. Nandun sila nakasiksik ulit. One enemy remaining. Nice. Bahala nyo, oh. Flawless. I love you all. Bantong. Tarantadong ano yun. Get recharge. Mamagsin na yan. Or B. Bahala. Lagay ka trap mo kaya, babe. Dito, sa B. Abot ba yan hanggang C? Hindi. The fuck? Nako eh. Sige, dito na nga lang. Hindi ka pala pag gano'n. Trap na ano, slow ah. Oo. Pwede ka mag ano, C. Abot. Oo. Sige, dito na lang. Hindi mo na kailangan yung TP lang yung may range. Diyan. Gagi. Yung buko. Dito tuloy sila. Si? Si senyor. Fuck! 1B, 1B. Nice man. Spike Tarantado. May blind ka. Still inside. Still inside. Last player standing. Tarantado talaga. Nadink ko din yung ano. Nice. May bandal dyan. Di ba yung guardian niya? The enemy only looks Ganda nun ah. their hearts. Dragon na may tatong sisi. Tingin nga ako Ito, may yan. bundle ako dito. Tingin nga. Ano yan? Ganito Tingin ba ako yan, na Jenny? bandal niya. Ha? Wait ka ba? This shit. Ah, sa'yo pala yan. Tarantado ka. Battle pass lang yun. Bray, may skin ako sa off. Gusto mo. Sige. Deliver mo rito. Maganda yung skin niya ni Ayon. Konti o para hindi halata. Oo. Revealing area. Magpinarantado eh. Dito There they sila. are. DR. DR. Check mo dyan, baka may pumasok. Deploying Hindi drone. tingnan mo, hindi mo nakakita. Hindi mo nakakita sa mapa? Kita. Diba? Kahit tumatalon-talon ako. Smoke silbid mo, Bray. Patay na ang mga kinabuhi. That's time. Eh, binuhay ni Sage. Walang ulti. Nice one. Nice one. Gagi si Rambo. Rambo yan. Ang botan. Scanning ahead. Kaninan head. Nasa mid. Death is cold. Reloading. Gun here. Pinagbobomba niya eh. Reloading. Ni-report Not ready. Ruin their day. Ni-report ako. Off ko muna. Palit tayo, Jenny. Tinan mo to. Color black. Ah, passing ah, passing. Ganito yung kay Malowi. I'm the type.
Wiwi panghi. Malowi mapanghi. Gogi. Joke lang. Panghi ka daw. Right? Protect our motherland. Wait, pero mapanghi daw. Get out of my way! Revealing area. Ayan. One down. My ult. Nice. Tarantado din. Nila kaya ang Rambo. Atras ka konti, Malawi. Ang pabilis ako. Gagi. One enemy remaining. Spike down A. Ni Rambo ba naman? Nirat-rat yung katawan. Pinagrarat-rat yung mukha nila. Shoot the bad guy. Narat-rat yung mukha nila, guys. Eto na. Mag-uumpisa na yan. Lumalabang na sila. Ba't po nga to? Babam-bam. Tarantado yung jet, lumilipad. Gun ko muna, Brian. Para headshot mo yan. Scanning ahead. Headshot. Uy, gago ka, yumuko. Yumuko Headshot si nga, Jet. sir. Yumuko siya. Na-dodge. Oh! Nice one, JB. Then, pinasa ko talaga yun. Oo, tama. Switch! Deploying drone. Dipulo yung Zuron. Chef, meron One B. enemy remaining. Nasabi yung Spike down. C. Dito. There. Low, 76. Pagi ka. Napindot mo. Dito yung outfit, ay yung spike. Andyan yung spike. Tapping ko. Nakuha na. kuha niya. Baka mag-i. Pagi lupa. Mag-E? Gago. Mag-i? Akala ko E. Mag-E. Mag-E ba dong? Layo nun. A, B, C, D, E. 30 seconds left. E. Revealing area. F, G, H, I. I for elephant. Ooh. Eh, nag-letter B. Eh, bumalik sa C. Ako laglagan pala dito. Hindi, walang 10 sound seconds siya. left. Ay na, si. Ah, C. Sado. Pakihan Eto ko. nga, si Jenny. My smokes can block the enemy's line of sight. Bundle, Once they're bundle, blind, bundle. move. Need a drop. Tara, off tayo. Dalawang side. Palit nga tayo. Sabi ko Drop. headshot mo eh. Drop. Yumuko eh. Nagdasal. Drop Odin. May skin ako sa Odin, Malawi. Balik na. Request ka. Drop. Teka lang, madam. Nakaklik na yung smoke ko eh. Wala na. Smoke mo dito, nasa dulo. Dito. Rarat-rat din na yung mukha nila, gago. Smoke nila yung entrance nila, Oo gagi. nga. Alam niyo. Siyempre. Kita niya yung baril mo, Healer mahaba. down. Na-outplayed lang kayo. Three. Ultihan ko yan kahit wala akong ult. Kumukuha ng orb. Enemy spotted A. Gagi. Scanning ahead. Kita ako doon. Meron ba trees? Ikaw. Found them. Ay, takbuhan nyo. One enemy remaining. Nice one. Nasa rubble. Nice one. Nice one. Nice. Asan yung Odin mo, Malawi? Nandun, sa kamaya. Labas Odin mo. Tengi ako. Ito baril. Ito na lang. Namulot na lang siya ng baril eh. Huwag na ako mabuhay. Taka. Ang hihina pala nila. We win, we survive.
Siyempre, inoff niya na yung cheat niya. Gag. Gago, na-report ako, nag-warning. Enemy down. Sinabi na. Huh? I cannot use What you doing there? You're so creepy. Spikes in attacker spawn. Tutulot ako. My corazon. Kanan, Jenny. Take flight. Ito, JB, oh. Dim beacon. Gagi. Aeroplano ko. Meron left and right? Lagi naglag ako. Naglag ako. Wala dyan. Meron dito, babe. Wala dyan. Naglag ako. Aroy. Oo na yung spike mo. Yung Oo, body ang sa... nag-A sila. Nasa A sila, isang 3, isang drop. Nagtatago. Planting. Spike planted. Nag-cheat. Ay, gago ah. Mali. Yes. I'm cheating on you. Ando dun sa tree, nasa likod, pala. Scan mo yung trees. Hey, sabayang big kasi yun, no? 80. You are powerless. Diyan. Nasa tree. May silip siya. Nice! Spawn. Concentrate, Suba. Kasi Pwede pa yan kahit itawan mo eh. Sasabog nga lang. Pwede pa yan. 2 seconds. Match point. Let's end this. Wala na, on na uli niya yan. Bundle. OP nga uli, Malowi. Thank you. Need a drop. Ano pa itong dumigit sa pader? ano open natin? Ano? Ay, sorry. Salamat, bossing. Kumanong pampabilis, Bray. Boss? Bibilis siyang Bossing! Sige lang. Simbo. Gago eh, FD na lang tuloy si Hindi dito sila. Inside. Hook. One enemy remaining. Enemy spotted A. Hindi na siya nakaka Scanning ahead. Sa may rubble. Rubble. Oh! Oh! Defenders win. Direct and Oh! hunt. Basic. Natututo na si Malowi ng mga tricks, gagi. Baka namimiss mo na mag-league, Malowi. Pinakitaan eh. Tig na tayo. Sabihin mo lang. Oo, para makapagbasa ako. Magbasa. Dito hindi pwede magbasa eh. Oo, magbabasa, magre-review